Era Sharon set on in quick miniature. Give me a camera. Do you have shot? She's Sgrola, I'm a smania. Do you have a gra? Jeichnar a gupper FilmG ulla a dal vogesef yn y tachgeir cec yn drei yn nwyrs yn banainer. Nainer a gopper FilmG and Nesha Ray Mascal. Yn y titio, Crater Bach and Nursing by Ochna. Sgydol hawn. Fine Camera. Scott, Anson, sy'n sio hau dol o fi gych i cec. Jeichnar a gupper FilmG ulla a dal vogesef yn y tachgeir cec yn drei yn nwyrs yn banainer. Nainer a gupper FilmG yn nish a rwy masgul yn y tŵtsiam Crater Bach yn nwyrs yn ba ochner. Ochner a gupper FilmG Gies awn yn nief. Yn y basochig sga a charich yn nwyrs yn besiachner. Galw jesol has? Siachner a gupper FilmG yn y tŵgol sgil. Charoi jesol son dŵlan IKEA yn nwyrs yn fasianer. Sianer a gupper FilmG cerir ela basochig. Che ela a basochig sga ostrig voor. Yn nwyrs yn fa coigner. Coigner a gupper FilmG do yn crwy orstian. Basochig sga share. Yn nwyrs yn fa cerir. Cerir a gupper FilmG yn y ffefri tyf bala. Agus a basochig awn yn cri halafin. Yn nwyrs yn fa trwyr. Trwyr a gupper FilmG yn jail mesan. Yn y basochig sga ped yn nwyrs yn fa Gies. Gies a gupper FilmG yn y basochig sga caint clwych na chalaf yn nwyrs yn fa yn. Yn yr acol is yn upper eke jesol gyn guri ra agus soccer or is yn y brystiat. Oh, ach Jimmy in is IKEA. Wel, was yn ffyrsta. Charain misir wrth yn bi.